Bien-aimés, soyez bénis. Tunambariki tena Mungu leo. Jina la Bwana lisifiwe. Unajua tunasemaka kila siku kulana kulamuka haina bisela. Haina mabitude lakini na kwa grace. Ili Mungu anatunamusha tena leo, anatupatia nguvu, anatupatia tena wakati ya partager parole yake. Tunampikia Mungu merci juu ya ile miséricorde yake. Hivi banduku bapendwa, tuko nasema juu ya délivrance. Jo sujet tumunene délivrance. Tuko mu processus de la délivrance. Na tutai parler paka vetu tumembia mu ma épisode passé tunasema délivrance iko parmi ma grand sujet ya mu Bible. Délivrance iko ya lazima sana kumaisha ya mutu ote. Iko ya lazima kabisa. Paul anasema, anambia ba Korintia, anasema mina mbariki Mungu ule alini délivrer, atatu délivrer na atatu délivrer tena. Unayua délivrance iko important. Na hii wakati mina penda hapa tuko napenda kusumburia kintu moja kiko kia lazima kabisa. Niko mo na kala sana pa hii verset 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23 inasema que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier. Il est moi inaniinteresse kabisa tout entier. Isha inaanza esprit, âme, corps. Que le Dieu de paix vous sanctifie tout entier, esprit, âme, corps. Maintenant, minapenda leo nipate kusema comment notre esprit reçoit la délivrance. Esprit yetu, comment il peut recevoir délivrance. Bien aimé, tulisema hivi, délivrance c'est une action de libérer quelqu'un d'une contrainte, d'une situation quelconque, afin de lui rendre la liberté. Manake délivrance ni action ya kufungula muntu, kulibere muntu kuma contrainte moya hivi ya maesprit mubaya, ya mapepo mchafu, ya sorcellerie, pour que muntu akwe libre. Délivrer muntu mu situation moins compliquée, muntu comme situation moins nashinda kutoka. Kumpatia solution ya ile problème. Ni délivrance. Délivrance, il qu'on a répété, na michache ko répété. Délivrance, ça n'a matouchi bien aimé dans le Seigneur. Délivrance, ni remède, ni dawa. Il est Mungu anatupatia, il est atusaidia pour que tu vivre, il est banaita gloire ya Mungu pa dunia. C'est vrai mes bien-aimés. Tulimupokea Yesu Kristo juu tupate vie éternelle, mais avant cela, avant la vie éternelle, tukuna maisha ya pa dunia. Tunapaswa kuvivre bien pa dunia. Tunapaswa kutembea de succès en succès et de gloire en gloire. Et Paul anasema, misérable que je suis. Pourquoi anasema misérable que je suis? Qui me délivrera? Anasema, bizuri bile minapenda kufanya, abifanshike. Mais bile mishipendi, Dieu biko nafanshika. Et anasema, qui me délivrera? Kama una remarke mu maisha yako bien aimé, bila unapenda kufanya abifanshike. Bila unapenda kutimiza abitimizikike. Mupendwa wangu, cherche la délivrance. Tafuta délivrance ndugu yangu. Yesu Kristo atusaidie. Yesu akubariki. Na délivrance ikuna pita mu maisha ya mtu, mu madomeni mingi. Na unyache nikwambie, bien aimé dans le Seigneur. Kama banasema beko na délivrer muntu, deja si tunaona ule muntu eko na mampepo mchafu isha kumuyala tele, hapana. Banaweza kukupatia solution mu situation iloko nayo, situation moya financière par exemple, situation ya maladie, esprit de mort, banaweza kupatia
solution mwile situation pour que Mungu aone kukusaidia. Mungu akumbingu aone kukubariki. Mais leo mimi napenda nishimamie pa point moya. Comment notre esprit reçoit la délivrance? Parce que Thessaloniciens anatuambia, Paul anatuambia anasema que le Dieu de cieux, le Dieu de paix, vous sanctifie lui-même tout entier, corps, esprit, âme, corps. Minaanza pa esprit. Comment maintenant esprit et tout itakuwa sanctifié? La sanctification, c'est la mise à part. La sanctification, c'est la séparation du mal. On a que séparer na péché, kuku séparer na bubaya, kukwachanisha na bingine, ukuye mise à part pour Dieu. Na juu ya ukuye mise à part, Paul ananza na esprit. Pourquoi il détaille? Pourquoi tout entier? Parce que le Dieu de cieux vous sanctifie. Mais banasema, quel est le détail? Pourquoi il est détail? Que le Dieu de cieux vous sanctifie tout entier. C'est pourquoi, bien aimé, vous avez remarqué que mon maisha yetu ya Bukristu ou bien mon maisha yetu mdunia, kama partie moya aina bien délivré, aina bien sanctifié, uko paka na ma problème malgré que chrétien uko ndani ya kanisa kuna servir Mungu, ma problème iko. Mshini comprendre mubaya, mishi sema hatuwezi kuwa na ma problème. Tuko pa dunia, dunia iko déjà corrompu. Tuko pa dunia, tutaweza kuwa paka na ma problème. Bible inasema hivi, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. Mais utaona kusema mambo ingine unayangara unasema hii ni buloji. Unayangara unasema hii ni démon. Unayangara unasema hii haina volonté de Dieu. Mais bien aimé, Dieu ile mambo tuko nasema ni mambo ile kwa maisha yetu. Mambo kuna yangara tuse par exemple mu famille chaque année moya paka kutalala mutu. Paka kutalala mutu. Paka kutalala mutu. Est-ce que c'est la volonté de Dieu? Aina volonté de Dieu. Est-ce que il est tout à fait ni ma tribulation? Aina ma tribulation ni œuvre à diable. Il est biblien nasema le fils de Dieu apparu pour détruire les œuvres du diable. C'est pourquoi ma épisode passé milipenda kumifundisha comment diable banamuita mu Biblia na ile mapellation yote inakuwa ni maœuvre yake ile eko nafanya kudunia, eko nafanya maisha ya bantu. Na deliverance kunafanyika mu niveau mingi ya maisha ya mtu. Ile bien aimé, uibebe, uichunge ndani ya roho yako. Maintenant, comment notre esprit reçoit la délivrance? Comment notre esprit arrive à la délivrance totale? Esprit yetu kunafika kwa délivrance J. Inapenda mimi nikwambie esprit ya mtu. Mimi nashikia bantu bene banasema Mukristo hawezi kuwa possédé parce que corps yetu ni temple ya Saint-Esprit. Uko na raison, corps ni temple ya Saint-Esprit. Na utona kusema wakati Paul anaanza kusema ile mambo, tutaingia muile kabisa muketo wakati tutafika muparti ya corps. Wakati Paul alisema maneno, Paul alisema aliambia hivi ba Corinthiens balikuwa ba impudique ba nguvu. Paul alibambia ba Corinthiens anasema makoru yenu, muichunge makoru yenu, ikuye vraiment corps takatifu. Parce que corps yako, njo mule Mungu anengia. Wakati Mungu anengia, Saint-Esprit atashi kumoya, ashitekalaka mkoo. Saint-Esprit atashi kumoya, ashitekala mu âme. Mais bien aimé, Saint-Esprit ekonekala ni mu esprit ya muntu. Parce que corps, inabeba âme, inabeba esprit, na mule mu esprit, Saint-Esprit ndanekala, wakati Saint-Esprit anekala mule mu esprit yako, ile esprit ko wapi, iko ndani ya corps yako. C'est pourquoi banakombe banasema corps yako ni temple ya Mungu. Parce que Mungu ekonekala ni mule mu esprit yako, jo mule Mungu ekonenda kuikala. Mais bien aimé, na wakati ile comment esprit ya mtu iko na kwa délivré. Et quand l'esprit ya mtu iko na kwa délivré, Biblia inatuambia hivi,
esprit ya mutu tutasoma Jean chapitre 4 verset 22 à 23. Minapenda tusome kwanza njo tutaingia mu mafundisho yetu. Jean chapitre 4 verset 22 à 23 tunasoma inasema hivi: vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. En vérité et en esprit. Vous adorez, mon adorez, kile kintu amujue na ule Mungu amujue. Mais bien aimé, mujue hivi, esprit ya muntu iko ndani ya muntu. Na mule ndani kabisa kabisa ya muntu, mule muko esprit Mungu alifanya kwa domaine privé yake. Na mule mu domaine privé ya Mungu njo mu esprit ya mutu. Na mule mu esprit ya mutu, Mungu aliwekamo ndani ya esprit ya mutu, Mungu aliwekamo ile banaita adoration. Adoration iko ndani ya esprit ya mutu. Njo pale utaona muntu akuye mupagano, akuye mukristu, akuye waje, mutu eko paka na ile esprit ya mutu iko paka mu adoration. Kama ya adorer le Dieu des cieux, le véritable Dieu, iko na budu miungu ingine. Iko na budu, manake esprit ya mutu iko paka na adorer. Esprit ya muntu bien aimé iko paka na adorer. Bipande bishuke, kama shimu adore Mungu, eko na adore miungu ingine. Eko na adore kintu, eko na adore esprit, eko na adore muntu. Manake muntu, Mungu aliweka ndani ya esprit adoration. Na ile adoration Mungu aliweka ndani ya esprit ya muntu, c'est pour que muntu amuadore Mungu. Mungu aliumba muntu pour que muntu anze kumwabudu. C'est pourquoi, bien-aimé dans le Seigneur, Mungu wa kumbingu hauna na kintu utampachia nini? Mbingu na dunia ni bintu byake. Mungu aliweka tu ndani yako kile kintu unaweza patia Mungu, kinampatia Mungu furaha ya nguvu kabisa, ni adoration. Tuko na muadore Mungu wetu na mabien yetu, tuko na muadore Mungu wetu na maofrande yetu, tuko na muadore Mungu wetu corps, âme, esprit. Mi wote ni kuna muabudu Mungu. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est pourquoi esprit ndio kintu kia kwanza kile Mungu eko na délivrer. Eko na ki délivrer kia kwanza ni esprit ya mutu. Pour que mutu muadore dans la vérité. Pour que mutu muadore comme il se doit. Unaweza kuona mutu, mais bien aimé, eko ndani ya kanisa, eko naomba, wakati ya adoration, unamwona muntu anataka. Ukamwangalia tu, unaangalia se huyu muntu ana hapo. Benzake peko na adore, eko na shike. Benzake peko na adore, eko na bae. Benzake peko na adore, eko na angaria. Benzake peko na adore, eko na fanya tu bingine. Eko tu mwingine ndani ya adoration. Manake huyu muntu angariki na problème quelque part. Est-ce que c'est un chrétien? Est-ce que chaque mwamini c'est un Jésus-Christ vya kweli? Parce qu'adoration, wakati adoration, bantu bote beko ni adoration, ni wakati intimité na Mungu. C'est pourquoi esprit ya muntu njo ya kwanza Mungu anadelivraka, parce que Mungu eko besoin na adoration yako. Bwana Yesu akubariki. Ndani ya nini ya esprit ya muntu, Mungu aliweka mo conscience. Ile conscience iko ndani ya esprit ya muntu, iko na musaidia muntu ku reconnaître l'existence ya Mungu. Ku reconnaître que Dieu existe. Il est kintu ya kuseme Dieu existe. Akina mu intelligence ya muntu, akina mu corps ya muntu, akina mu âme ya muntu, mais kiku ni mu esprit ya muntu. Esprit ya muntu, esprit yangu. Dieu ile kuna reconnaître. Ikuna chika existence ya Mungu. Na wakati esprit yangu ine chika existence ya Mungu,
esprit yangu ko libéré, esprit yangu ko délivré. Ikuna kwa libéré wakati bana ni prêcher parole ya Mungu. Parole ya Mungu ni lumière, mes bien-aimés. Wakati inaingia ndani ya mtu, huyu mtu anaanza kuabudu miungu ingine, huyu mtu anaanza kuabudu bankambo, huyu mtu anaanza kuabudu bashetani. Wakati huyu mtu anapata parole ya Mungu inaingia na mueklere, parole ya Mungu inaingia na kamata esprit yake, na esprit na kwa éclairé, na esprit ina reconnaître l'existence du Dieu des cieux, l'existence du Dieu invisible, l'existence du véritable Dieu. Na hii esprit inaji prosterner devant Dieu. Na hii esprit inamini Bwana Yesu, inechika se Mungu kwako. Parce que njo kintu Mungu aliweka ndani ya mtu porque kimsaidie mtu. Utaona mpendwa, kubantu bengine utezi kuona wakati hauamini Seigneur Jésus Christ. Mtu ashamwamini Bwana Yesu, ashiwa hata mambo ya kanisa, meka mambo kana mbamba. Unaona kale ka esprit kamwaka kusema aombe, kana mkuya, akamkuye mvide, parce que Mungu aliprepare ile, anaweka ndani ya esprit ya mtu, anaweka ile conscience ya mtu kuchika l'existence du Dieu vivant. Le discernement du bien et du mal, aina muam, aina mko, discernement du bien et du mal, il condamne l'esprit à muntu. C'est pourquoi esprit à muntu comme il posséder, muntu ko posséder, et ko posséder na esprit mubaya, ou le muntu ashiwe te na kizu na kibaya, et ko tu hivi, et ko tu muntu ko na vivre pa kavi, et ko na fanya bila na kile mo munosa ni kibaya ni kionsa ni kia bien, kile mo munosa ni kia bien ni kionsa ni kibaya. Uyu muntu vraiment ngaki na problème, il faut uyu muntu apate vraiment salut ya esprit yake. Na ndani ya esprit ya mtu muko ile banaita intuition ou la sagesse. Intuition ni capacité ya kudiscerner le Seigneur. Mwangalie wakati ile Paul, bengine mudunia banaita sixième sens. Wakati ile Paul alianza kwenda ku Damas, ekonenda akabambe batoto ya Mungu kule abauwe, abakwe nabo, persecute. Wakati Paul alijikuta na Seigneur mubalabala, nani alimwambia sema huyu anakuita ni Seigneur? Yeye alishika ni sauti na mbamba mwangazi na mwangazia sauti naanza kumwambia. Ni nini nimwambia sema huyu ni Seigneur? Utashikia Paul bana moyo anaanguka wakati anaanguka anasema Seigneur, nifanye nini? Seigneur unasema nini? Manake wakati esprit napata lumière, wakati esprit najirencontrer na Christ, inakuwa éclairé. Bien aimé, esprit déjà directement a discerné le Seigneur. Il a discerné asema huyu ni Mungu. Na esprit Dieu qu'on a tout saidia kusentir. Il est sentir la présence ya Seigneur. Bien aimé, comme esprit yako ingari mukitambala, ingari yenye kufungwa, mpendwa wangu, utona kusema munezi kwa fuashi adoration ya nguvu kabisa. Bantu wote kuna sentir présence ya Mungu. Mais waouh, sentir, frère, ma soeur, cherche que Dieu te délivre. Cherche Mungu akusaidie. Mungu akutoshe mwile emprise ya monde ya ténèbres. Mungu akutoshe mwile puissance ya diable. Ile nafanya kusema au sentirake esprit yako ingariki na ka problème bien-aimé dans le Seigneur. Il faut mwamini Seigneur Jésus-Christ comme il se doit. Peut-être là où ya mwamini bien, kama unamwamini bien, wakati unaamini Seigneur Jésus-Christ mzuri, comment esprit yako inaweza kuwa délivrer? Esprit yako inaweza kuwa délivrer. Romains chapitre 9 verset 10 inasema hivi. Esprit kunakuwa délivré. Mais bien aimé, si tu confesses le Seigneur Jésus, si tu crois dans ton cœur qu'il est ressuscité des morts, tu seras sauvé. Wakati unamwamini Yesu bia kweli na roho yako, unamwchika Christ, unashika parole de Dieu, unamwchika Jésus-Christ comme Seigneur sauveur maisha yako, bien aimé, Saint-Esprit anakuya. Seigneur anakupatia Saint-Esprit comme garantie, anakupatia Saint-Esprit comme gage, anakupatia Saint-Esprit comme sceau. Na Saint-Esprit anakuya anaingia ndani yako. Hapana kujiposer ma question. Saint-Esprit ataingia paka vile mule ndani yangu. Niko na mapeshe na manzambi. Niko na ningariki mwizi, ningariki msharati, ningariki mulevi. Saint-Esprit akuingie. Bien aimé, Saint-Esprit atakuwa kuingia. Kwa sababu Saint-Esprit ashende muam. Mule mkwele mabintu bilo kona taya.
mule mko bile bubaya milikotola niko musharati niko mulevi niko munani. Mutona sema eglise ya Corinthe balikuwa bantu bamoya vraiment shiyuwe vile bale bantu balikuya balikuwa ba impudique ba nguvu sana, mais Christ anabaita les saints. Na Christ na Paul anasema ce sont les saints. Na Paul utona kusema madon spirituel ya mingi kabisa ilikuwa mu eglise ya Corinthe. Balikuwa malgré que beko vile beko ba impudique, beko bantu ma division, bantu ma querelle, bantu ba ibi na ibi, utona kusema malgré ça le Saint-Esprit était au milieu d'eux et le Saint-Esprit était en eux. Ni namna moya unaweza kuya na pepo mubaya muame yako, unaweza kuwa na esprit mubaya mkori yako, mais le Saint-Esprit hakuna lien entre ile mampepo eko mule mukor na mu esprit mune mko Saint-Esprit. Mais bien aimé, Saint-Esprit de Dieu atengia paka vile wiko, atakuya paka vile wiko na bule bubaya bwako. Est-ce que wewe unaweza kufanya maisha ya kimungu sans le Saint-Esprit? Mais bien aimé, muntu c'est depuis chute de l'homme, muntu alishakuwa monstre, muntu sans Dieu vraiment, muntu pasho Saint-Esprit ni kintu kingine. Anaweza kupresenter face ya bien, mais sans le Saint-Esprit muntu anaweza kufika mu niveau kufanya bintu mwa bibaya sana sans le Saint-Esprit. Saint-Esprit ndio anatufanya tukuye kuna kamaisha kabumungu. Pasho Saint-Esprit hawezi kuwa na kamaisha kabumungu. Ni yeko ningia ndani yako, anaanza kukutravaye ndani, a partir ya ndani anaanza kutravaye maisha yako, anaanza kufungula maisha yako. Ujua seme péché na chana uko péché chair, mwili ile tunaita chair, et uko péché possession diabolique, possession démoniaque. Ikwako muntu ko posséder n'esprit colère, muntu ko posséder n'esprit impudicité, muntu ko posséder ikwako ko n'exister. Et Saint-Esprit wakati anaingia ndani yako anaanza kufanya ile travail yote ya kukusaidia wewe kukuéquilibrer, kukudélivrer, kukusaidia, kukusanctifier. Saint-Esprit anaanza kufanya ile travail ndani yako. C'est pourquoi bien aimé dans le Seigneur, mimi nataka kudécourager wewe unakalaka kuna budu ange de l'église wako, kuna budu pasteur wako, bantu bene banenda très loin ya kuita bantu bengine nasema ni c'est le Seigneur Jésus-Christ. Bantu bene banenda très loin, beko na budu bantu bengine. Ma sœur, mon frère, uko nafanya péché très grave. Mungu alikumba ni njoo kumwabudu ye peke yake. Adoration tunapaswa kuipeleka kwa Mungu peke yake. Ye moya créateur, ndio tunapaswa kupatia adoration. Kwa wewe wote kuna adore kintu, kuna adore muntu, kuna adore bote yako, kuna adore fulani, kuna adore pasteur wako, kuna adore miungu ingine. Mina kuexhorter na kuambia kusema il y a un seul vrai Dieu. Et le seul vrai Dieu, c'est le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, le créateur. Et tout a été créé par lui. Et tout a été créé pour lui. C'est lui le créateur. Jésus de Nazareth. Mina ko exhorter mon frère. Tosha regard yako kubantu. C'est pourquoi on est délivré. Parce que regard yako, esprit yako, pensée yako yote. Unawaza toi seme sans mon pasteur, moi je ne peux pas vivre. Dada yangu, pasteur ni muntu. Un jour anezi kutokea yako. Un jour anezi kufa. Et kama anakufa utafanya je? Regard yako ko fixé sur Jésus de Nazareth. C'est vrai. Les anges de l'église, nous devons les respecter. Les anges de l'église, tu n'as pas de pacha fasiabu, tu n'as pas de obéir, tu n'as pas de pacha eshima, il est nebastaili. Mais où tu n'as pas de adorer, c'est le Dieu tout-puissant. C'est le Créateur lui-même. Tu n'as pas de adorer, le Saint de Saints. C'est pourquoi, bien aimé, minapenda imoma. Ni koneshe kusema nduku yangu mpenda dangu mpendwa. Esprit yako wakati na kwa délivré. Kama na recevoir Seigneur Jésus kwa Seigneur na sauveur wa maisha yako, déjà esprit yako, Saint-Esprit anakuya, ana délivrer esprit yako, na esprit yako nakuwa délivré, na unakuwa adorateur wa Mungu peke yake, wa Mungu wa kumbingu.
na esprit yetu wakati ikuna wakati tuyamwamini Bwana Yesu, tukuna budu bintu bingine, tukuna budu muntu mwingine, tukuna budu créature. Mais bien aimé, na ile kunafanya kusema esprit yetu inakuwa possédé, esprit yetu inakuwa haina délivré, haina libre jua kumwabudu Mungu. Lakini Mungu wa kumbingu susi yake ni wewe sanctifier esprit, âme et corps, pour que adoration yako ianze kumwendea yeye peke Mungu, uanze kumwabudu Mungu wa kumbingu yeye peke. Na hii mpendo wangu, ma soeur, mon frère, tu seras vraiment totalement libéré. Question ni kusema comment esprit yetu kunakuwa délivré. Esprit yetu ikunakuwa délivré wakati tunamrecevoir Jésus Christ comme Seigneur na Sauveur wa maisha yetu. Tunamwichika yeye kwa Mungu ule mitanza kuabudu. Saint Esprit anakuya aningia mu esprit yako, na esprit yako inakuwa délivré, na esprit yako inabakia inaanza kumwabudu Mungu na Mungu peke yake wa mbingu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Pourquoi mimi napenda nikombe Mungu, mon frère bien-aimé. Kama uyamwamini Bwana Yesu, unaweza kuwa kumkanisa na uyamwamini Bwana Yesu, unaenda kufuata mkanisa bakombe guérison, unaenda kufuata mkanisa bakombe upate bukweri, au uyamwamini Bwana Yesu, maisha ya kimungu ayaingia maisha yako, adoration kwako haikwambie kintu hata kwa mkanisa. D'ailleurs masaa ya adoration ukalaki hata mkanisa uko nje ya kanisa, maana adoration kwako haikwambie kintu. We kile unayua ni paka prière ya komba. Bien-aimé dans le Seigneur, au ya mwamini Yesu kuya mokozi na Bwana wa maisha yako. C'est pourquoi wakati minapenda nikombei, kama unasentir après message, unasentir asema pana mina budoka paka bintu, mina budoka paka bantu bengine ma créature, shishikia kile esprit d'adoration, shishikia kile présence ya Mungu, minapenda nikombe Mungu apate kulibere. Fini kama choko pale wiko, nipate kukombea Mungu wa kumbingu aone vraiment kukulibere, na upate kuaccepter Jésus Christ comme Seigneur na Sauveur wa maisha yako, pour que esprit yako ikwe totalement libéré, na uitwe mtoto wa Mungu, na Saint-Esprit anze kugere na kudiriger maisha yako. Saint-Esprit de Dieu, au nom de Jésus-Christ, mina ombeo ma soeur, mina ombeo mon frère, au nom de Jésus, anichika kukuaccepter comme Seigneur na Sauveur wa maisha yake. Saint-Esprit de Dieu, ingia ndani ya roho yake, ikala pamoja naye, umusele, umusaidie, sanctifie esprit yake, akuye adorateur du Dieu vivant, akuye adorateur du véritable Dieu, au nom de Jésus de Nazareth. Il est esprit ya kuadore miungu ingine itoke mu maisha yake. Il est esprit ya kuadore bankambo itoke mu maisha yake. Il est esprit ya kuadore ma créature itoke mu maisha yake, katika jina la Bwana Yesu, na kwe totalement libéré. Saint-Esprit de Dieu, posséder esprit yake. Saint-Esprit de Dieu, beba contrôle ya maisha yake, beba contrôle ya esprit yake, na huyu muntu akuye vrai adorateur, na mwabudu Mungu wetu en esprit et en vérité, au nom de Jésus de Nazareth. Merci Père très saint. Minaacha Bwana wetu taifa yako mu mikono yako, kwa wote uko nanifuata. Saint-Esprit bébé en charge, au nom de Jésus-Christ. Amen. Soyez bénis.